En la sierra de Xochitlán, cuando el calendario marcaba los meses más ardientes, el sol caía a plomo sobre láminas oxidadas y calles de polvo. El aire quemaba y hasta el viento llegaba caliente, como soplo de horno invisible. Las gallinas se escondían bajo los arbustos, los perros quedaban tirados sin brío, las huertas, antes encendidas de color, se apagaban en tonos ocres y hojas mustias. En el centro del poblado, el único pozo comunal guardaba apenas un fondo turbio. Desde antes del alba, se formaban filas de mujeres y hombres con cubetas, cántaros y garrafones, aguardando su turno para llenar aunque fuera medio trasto. La desesperación flotaba, las miradas recelosas vigilaban que nadie acaparara más. Había discusiones, gritos, a veces llanto. El agua, ese tesoro invisible en tiempos de abundancia, se volvió la moneda más valiosa del lugar. En medio de aquel barullo, una figura menuda avanzaba con paso distinto. Era Alma Luz, una niña de 12 años, vestido de algodón gastado y trenzas a ambos lados del rostro moreno. Sus sandalias de plástico estaban tan vencidas que una se sujetaba con un lazo improvisado. Aún así, sus manos pequeñas sostenían con cuidado un jarro de barro que no parecía destinado a ella, ni a su madre enferma, ni a algún vecino. Cada día, cuando conseguía llenar ese jarro, aunque fuese con lo más escaso, Alma no se quedaba en la plaza ni volvía a casa. Tomaba un camino distinto, casi olvidado, un sendero de piedras que subía por la ladera hacia un rincón sin tránsito del pueblo. Allí, entre matorrales resecos y rocas cubiertas de polvo, se erguía una imagen pequeña de la Virgen sobre un pedestal viejo y agrietado, relegada por casi todos hacía años. La pintura se había ido con el sol y la lluvia, una película de polvo cubría el manto. Pero para Alma, aquella figura no era un adorno ni una reliquia, era una madre silenciosa que seguía mirando al pueblo con ternura. Cada tarde, bajo el sol o entre el viento seco, Alma vaciaba el agua de su jarro en una vasija de barro a los pies de la Virgen. Pocos entendían ese gesto y muchos lo veían inútil, pero para ella era una promesa. Mamá dice que a la Virgen nunca se le niega agua, murmuraba, recordando lo que su madre le enseñó antes de enfermar. Mientras en el pozo se peleaban por un balde, allá arriba reinaba otro silencio. Solo el eco lejano de las voces llegaba hasta el cerro, y en ese silencio, el sonido del agua cayendo era un susurro sagrado. Alma no sabía que ese acto, repetido una y otra vez, estaba a punto de cambiar su vida y el destino de todos. A veces los milagros empiezan así, en secreto, con un jarro de barro y una fe que nadie más entiende. ¿Y tú, si te quedara el último jarro, lo guardarías para ti o lo llevarías a la Virgen? La vida de Alma Luz no se parecía a la de otras niñas. A sus 12, sus manos ya eran recias por el trabajo y su espalda conocía pesos que no tocaban a su edad. Vivía en una choza de adobe y techo de lámina en el final del camino polvoriento, donde el canto de los gallos se mezclaba con el silbido del viento seco. Su madre, doña Elvira, llevaba meses postrada en una cama de madera, cubierta con una manta delgada. Una tos seca le robaba el aliento y su voz a ratos era apenas un hilo. Los médicos quedaban lejos, demasiado y caros. Todo cuidado y alivio venía de las manos diligentes de su hija. Alma iniciaba el día encendiendo el fogón con ramas recogidas la tarde anterior. Preparaba atole claro o una sopa aguada que acercaba a los labios resecos de su madre, soplando para que no quemara. Luego barría la casa, limpiaba el polvo que el viento dejaba en cada esquina y lavaba la poca ropa en un balde, racionando el agua como oro. Pero había algo que jamás dejaba de hacer: cada tarde, llenaba un cántaro con la porción que le tocaba en el pozo, a veces apenas medio, y subía por el sendero pedregoso hasta la imagen. La figura, deslucida por el tiempo, tenía a sus pies una vasija agrietada pero entera, allí vertía el agua, para que la Virgen no tuviera sed. Ese gesto no era capricho. Doña Elvira se lo inculcó desde que Alma caminaba: a la Madre de Dios no se le niega el agua. Si todos olvidan, tú acuérdate. De niña, Alma subía con su madre, llevaban flores silvestres y a veces velas pequeñas. Con la enfermedad, la subida quedó en manos de la niña, que ahora ascendía sola, el sol quemándole la nuca y el sudor resbalándole por la frente. El camino no era amable, piedras sueltas capaces de torcer un tobillo, polvo pegado a la piel. Aún así,
Alma no se quejaba. Sabía que era su modo de pedir por la salud de su madre y de sostener la esperanza en medio de tanta sequía. En el pueblo, algunos la miraban con lástima, otros, con desdén. Para que sube agua a una estatua, murmuraban en la fila del pozo. Mejor que la guarde para su casa. Un par de hombres, bajo el mezquite, reían, ahí va la aguadora de la figura, a ver si la Virgen baja a darle las gracias. Alma no respondía. Su paso firme y la mirada de frente eran réplica suficiente. La cuesta se hacía más empinada cada día, el cántaro pesaba más a cada metro. Pero al coronar y ver el perfil sereno de la Virgen recortado contra el cielo, el cansancio aflojaba. Se acercaba despacio, como quien entra a un sitio sagrado, inclinaba el cántaro y dejaba caer el agua, fresca y clara, llenando poco a poco la vasija. Madrecita, cuida a mi mamá, y al pueblo también, repetía. El eco se perdía entre piedras y matorrales, pero ella sentía que alguien escuchaba. Una tarde, al volver, oyó carcajadas de niños. Alma cree que la Virgen bebe agua. Ella apretó el paso con la barbilla en alto. Doña Elvira lo notaba todo. Aunque la enfermedad le robaba fuerzas, cuando Alma regresaba la tomaba de la mano. No dejes que te arranquen lo que llevas dentro, hija. Las burlas se las lleva el aire, las oraciones no. Con esas palabras, la niña hallaba fuerza renovada. Ni la sequía que abría grietas, ni el calor que quemaba la piel, ni las voces que intentaban desacreditarla lograron apartarla de su propósito. En el fondo, estaba convencida de algo difícil de decir: mantener agua a los pies de la Virgen era mantener viva una promesa. Era decir, con gestos y no discursos, que el pueblo recordaba a su madre incluso cuando parecía que el cielo los había olvidado. El día más duro de la sequía llegó sin trompetas. El pozo amaneció vacío. Ni una gota en el fondo. Solo olor a tierra seca y el eco hueco de baldes golpeando piedra. La noticia corrió como fuego: se acabó el agua. Aquella mañana, Alma miró el último cántaro que quedaba en casa. Era el único con agua para humedecer los labios de su madre. Doña Elvira la vio tomarlo. Hija, es lo único que tenemos. Alma se arrodilló a su lado. Lo sé, mamá. Pero si hoy la Virgencita se queda sin agua, ¿quién se la dará? Doña Elvira cerró los ojos. En el fondo entendía que esa terquedad de fe sostenía a su niña. Ve, y reza por todas. Con el cántaro apretado al pecho, Alma salió al camino. El calor cortaba la respiración. La cuesta jamás fue tan larga. Al pasar por la plaza, voces la frenaron: guarda esa agua. No seas tonta, eso es para beber. No miró atrás. Sabía que llevaba en las manos un sacrificio verdadero. Subió paso a paso, con el sol clavado en la nuca. Al llegar, la Virgen la aguardaba como siempre, inmóvil, mirando el valle reseco. Alma dejó el cántaro junto a la vasija e inclinó el recipiente. El sonido fue breve, casi un suspiro. Luego, el silencio. Se arrodilló y apoyó la frente en el borde. Madre, ya no nos queda nada. Si vas a ayudarnos, que sea hoy. Bajó con el cántaro vacío, las piernas temblorosas. En casa, humedeció los labios de su madre con un paño que apenas guardaba frescura. Pasaron la noche sin muchas palabras. El cielo estaba despejado, nadie esperaba lluvia. Al amanecer, un murmullo recorrió el pueblo. Unos niños que subieron temprano al cerro por leña bajaron corriendo: hay agua, agua en el cerro. La gente, incrédula, empezó a subir. Alma se puso en pie de golpe y corrió también. Al llegar, se detuvo, sin creerlo, a los pies de la Virgen. Justo donde estaba la vasija, brotaba un hilo de agua cristalina. No venía de lluvia ni de arroyo oculto, salía de la tierra seca, formando un manantial pequeño que bajaba por las piedras. El brillo contrastaba con aquella aridez. Un anciano se inclinó, probó un sorbo: es fresca y dulce, dijo con lágrimas. Pronto todos llenaban botellas, cubetas, cántaros. No había empujones, algo imponía reverencia. Quien bebía cerraba los ojos un instante, como si una calma nueva le recorriera por dentro. Alma acercó las manos, dejó que el agua las bañara.
La frescura le subió por los brazos y el cansancio de meses pareció disolverse. Alzó la vista a la imagen y juraría que una leve sonrisa asomaba en los labios de la Virgen. Nadie habló de casualidad. El manantial nació después de la noche más seca y del sacrificio más grande. Todos sabían quién había subido con el último cántaro. Las miradas, en silencio, se posaron en la niña. Alma, ruborizada, apenas dijo, no es mío, es de ella. La noticia voló. Primero llegaron curiosos, luego, incrédulos, al final, los que solo tenían esperanza. Al mediodía, una procesión improvisada subía con todo tipo de recipientes. El manantial no era torrente, pero no se detenía, nacía claro entre las piedras y corría suave, un hilo luminoso que parecía lavar polvo y desconfianza. No se hablaba en voz alta, el rumor del agua imponía silencio. Doña Elvira subió agarrada del brazo de su hija. La noche anterior apenas se sentaba, ahora avanzaba, frágil pero caminando. La gente se abrió para dejarlas pasar. Nadie olvidaba que el último cántaro del pueblo había subido con Alma. Doña Elvira se arrodilló con esfuerzo junto al hilo claro. Bebió con la mano, cerró los ojos. Volvió a beber, más despacio, como saboreando algo conocido muy adentro, donde se guarda el miedo. Gracias, madre, murmuró. Gracias por no soltarnos. No muy lejos, doña Pina, la encorvada de bastón, miraba con recelo. Le dolían los huesos traviesos, como decía. Aún así, se acercó, llenó una taza prestada. A ver si sirve de algo, quiso sonar dura. Probó. El agua estaba limpia y dulce. Sintió un calor tibio subir por la espalda, los hombros se le aflojaron. Cuando intentó incorporarse, no buscó el bastón. Dio 2 pasos. 3. Se detuvo, sorprendida, y soltó una risa tímida, casi vergonzosa. No me duele, por Dios, no me duele. Los cercanos abrieron los ojos, una mujer se llevó las manos al rostro, llorando quedito. Doña Pina dejó el bastón contra una roca y, con torpeza hermosa, se arrodilló ante la imagen. Perdóname, madre. A veces me olvidé de ti. Más tarde apareció don Ramiro, el de la cantina. Ojeroso, manos temblorosas, se abrió paso sin hablar. Se sentó en una piedra, miró el agua. Tenía fama de vida gastada entre alcohol y deudas. Tomó un sorbo con la palma, como niño. Respiró hondo. Luego otro. Quedó callado, como escuchándose. Al anochecer bajó al pueblo, esa noche no abrió la cantina. Los que se habían burlado de Alma subieron en silencio, unos con flores silvestres, otros con velitas, que alinearon cuidadosas. El cerro empezó a parecer un altar. Nadie lo planeó, salió como brotan las cosas vivas. Esto no puede ser casual, dijo alguien. El pozo se secó y aquí, justo aquí, la niña subió el último cántaro, respondió otra. Y la Virgen contestó. Un grupo de hombres quiso excavar alrededor para ver de dónde nacía el agua. El padre Julián, que subió al oír el rumor, los detuvo con un gesto. Primero, den gracias. Ya habrá tiempo para entender, hoy basta con creer. Se organizó una fila. Nadie se colaba, cada familia llenaba lo justo y, antes de irse, dejaba una vela, una flor o una palabra breve. No hicieron discursos. ¿Quién podría explicarlo sin empequeñecer lo visto? Al caer la tarde, el cerro olía a vela apagada y a tierra mojada. Doña Elvira, más erguida, respiraba sin el silbido que la desvelaba. Apretó la mano de su hija, me siento fuerte, dijo, con la voz quebrada. Alma apoyó la frente en su hombro. No lloró, no hacía falta. En su pecho, la gratitud era un río. A la mañana siguiente, el agua seguía brotando. Y la otra. Y la otra. Quienes bebían decían sentir una paz extraña, como si el cuerpo se acomodara por dentro, dolores que aflojaban, tristezas que se desanudaban. Nadie habló de magia, no necesitaban palabras grandes. Bastaba ver. Se secará, como todo, decían los cautos. Pero no se secó. En la puerta de su casa, doña Elvira recuperaba fuerzas, caminaba sin apoyarse en la pared,
tomaba una escoba, volvía a reír. Por las noches, cuando el viento traía el murmullo del cerro, se sentaba con su hija a rezar un rosario corto, agradeciendo cada cuenta como un día nuevo. Madre, decía mirando al cielo, bendice a esta niña que no te dejó con sed. Y, en el corazón del pueblo, comenzó a organizarse lo necesario, turnos para cuidar el lugar, una piedra plana para las velas, un camino barrido de espinas. Nadie puso letreros ni cobró favores, no hacía falta. Todos sabían, con esa certeza que no pide permiso, que allí donde una niña vació el último cántaro, la esperanza había encontrado por donde brotar. El cerro, antes promontorio olvidado, se volvió el latido del pueblo. Los vecinos, incapaces de ponerse de acuerdo ni para barrer la plaza, ahora se coordinaban para cuidar el manantial. Cada amanecer subía un grupo con baldes y trapos para limpiar la estatua. Los hombres trajeron tablas y lámina, en días, un techito protegía la imagen. Si el agua es un regalo, cuidémosla como tal, dijo el padre Julián clavando la última tabla. La Virgen no necesita lujos, pero sí respeto. Bajo el techo, Alma limpiaba cada surco de la madera, quitaba el musgo, lavaba el pedestal y secaba el rostro con un paño suave, como a una persona viva. Alrededor, mujeres plantaron bugambilias, margaritas y claveles que rompían el marrón seco del suelo. Que siempre haya algo vivo a sus pies, decía doña Pina, ahora sin bastón, acomodando un macizo de flores amarillas. Los niños, antes ociosos en las calles, se reunían allí. Alma les enseñaba a rezar como su madre le enseñó, sin palabras difíciles, como quien comparte un secreto. Les decía que hablar con la Virgen era hablar con alguien que siempre escucha. El cambio se veía, disminuyeron las discusiones, la capilla vieja, año cerrada, volvió a abrirse. No siempre había misa, pero las velas y el murmullo de oraciones llenaban el lugar de calma. Don Ramiro, el cantinero que cerró desde el milagro, se volvió guardián del manantial. Colocó un banco para que los mayores descansaran mientras esperaban su turno. Ya no tenía el rostro apagado, en sus ojos brillaba determinación. Le debo esta segunda oportunidad, decía. Si puedo, cuidaré este sitio hasta el último día. Por las tardes, el cerro se llenaba de vida, mujeres con el rosario, hombres acarreando agua para limpiar, niños jugando con respeto. Hasta los más incrédulos se sumaron, aunque fuera por si acaso. Una tarde, una mujer que antes se había burlado de Alma se acercó con una vela blanca, no vine antes por vergüenza, gracias por no rendirte. Si hubieras dejado de traer agua, quién sabe. Alma sonrió sin reproche, no fui yo, dijo mirando la imagen, fue ella. El ejemplo de la niña se hizo contagioso, la gente ayudaba más en casa, cuidaba a los ancianos, compartía lo poco. El agua refrescó labios secos y barrió algo más profundo, el egoísmo, la indiferencia, la costumbre de pensar que nada cambia. El padre Julián dio catequesis junto al manantial, la fe sostenida abre caminos donde parece no haber salida, repetía. Y siempre mencionaba a Alma, ella dio lo último y sin esperar nada. Esa es la semilla de lo que vemos. Con las semanas, llegaron familias de pueblos cercanos, unos con botellas, otros solo a rezar. Cada visitante oía la historia y miraba a la niña, ¿de veras subiste el último cántaro? Alma, tímida, asentía y volvía a sus flores. Las noches también cambiaron, ya no eran solo ladridos o discusiones, ahora se oían cantos suaves y rosarios. La conversación giró de los problemas a cómo cuidar el manantial. Los jóvenes, antes afanados por irse, comenzaron a quedarse para abrir un camino seguro, pusieron piedras planas, hicieron escalones y una baranda de madera. El cambio más hondo estaba en las miradas, menos recelo, más disposición a ayudar. Aquella corriente limpió heridas viejas. Pasó un año desde aquella mañana en que el agua brotó, tímida y luminosa, a los pies de la Virgen. Cambiaron las estaciones sobre el cerro, vientos de enero, flores de abril, polvo dorado de verano, fresco de noviembre. El manantial no se detuvo. Corrió con la paciencia de lo sagrado, sin aspavientos, parecía decir solo una palabra, fidelidad. El pueblo aprendió a vivir a su ritmo, al amanecer, ya había quien subiera con baldes, flores, velas, escobas.
Turnos silenciosos para regar plantas, revisar el techo, limpiar. Nadie mandaba, se trabajaba porque el corazón lo pedía. Doña Elvira caminaba sin fatigarse, no hablaba del pasado, no hacía falta. En su mirada vivía una gratitud antigua. Alma creció, trenzas más largas, paso más firme. No abandonó su gesto preferido, al caer la tarde, llenaba un cántaro y seguía vertiendo un poco en la vasija. Muchos le decían que ya no era necesario, que el manantial bastaba. Ella sonreía, prometí que la Virgen nunca tendría sed. Las promesas del fondo no caducan. Cuando se cumplió el año, el pueblo decidió celebrar una misa de acción de gracias en la loma. No hubo impresos ni banderines, bastó el rumor en la plaza para que, al amanecer, San Jacinto del Monte subiera en silencio con velas y flores silvestres. Los niños llevaron coronas de bugambillas, las mujeres, canastas con pan y fruta. Los hombres, bancos y tablones para un altar sencillo frente al agua. El padre Julián llegó con estola verde y Biblia gastada. Su homilía fue corta, hace un año recibimos un regalo. El agua quitó la sed, pero sobre todo, nos levantó el corazón. Nada de esto existiría sin la fidelidad de una niña que trajo su último cántaro cuando todos guardaban el propio. No celebremos un truco del cielo, sino la respuesta de Dios a la fe humilde. Pidió algo inesperado, hoy hablarán ustedes. Doña Pina dio 3 pasos al frente, me burlé. Dije que subir agua a una estatua era locura. Hoy camino sin dolor. No sé explicarlo. Solo sé dar gracias. Don Ramiro habló con mirada limpia, el primer sorbo me quitó la sed por dentro. Cerré la cantina. Volví a mi casa. Aprendí a estar. Otros contaron pequeñas cosas, reconciliaciones, promesas cumplidas, noches sin miedo. Nadie exageró, los milagros verdaderos no gritan, se dicen despacio, para que el alma los alcance. Alma permanecía de pie, cántaro en manos. Cuando le pidieron palabras, bajó la mirada, solo hice lo que mi mamá me enseñó. Después de la comunión, el padre bendijo el manantial y a quienes lo cuidaban, ancianos, jóvenes, niños con rodillas raspadas, madres con bebés dormidos. A todos les pidió lo mismo, no olvidar. Terminada la misa, el cerro fue fiesta discreta, pan tibio, fruta recién cortada, una guitarra, un coro improvisado que entonó la guadalupana. Llegaron peregrinos, bebieron un poco, dejaron promesas. Nadie vendía ni pedía, el cerro era gratuidad. Al caer el sol, Alma caminó a la vasija, vertió despacio el agua de su cántaro y susurró, como eco de aquel primer día, que nunca te falte, madre. El agua reflejó su rostro adolescente, la niña seguía ahí, con una fuerza nueva en los ojos. Doña Elvira llegó y le puso una mano en el hombro, hija, las promesas nos sostienen cuando flaquea la memoria. No dejes de subir, aunque el manantial corra. No dejaré, respondió Alma. Ya de noche, cientos de velas dibujaron un río de luz desde la base del cerro hasta la imagen. El padre Julián, al pasar junto a la niña, murmuró, hay lugares donde Dios habla bajito, ustedes aprendieron a escucharlo. Fue ella, dijo Alma, señalando a la quinta.